Dzanadzanali Bangwe kankhani kumeneko kuti zamveka kuti anyamata a chipani cha Malawi Congress Party anapita ndithu kumakamenya anzawo a chipani cha Democratic Progressive Party, DPP. Nde poyankha, anyamata a DPP anena kuti ayi, iwowa sabwezera choyipa chifukwa choti kuchipani kwawoko atsogoleri adawauza kuti pofuna kusunga mtendere komanso bata ndi mwambo, iwowa asamabwezere choyipa chifukwa kuti akufuna kuti akamenya adzinena kuti ayi, anthu a DPP ndi anthu oyipa. Nde kuti zimene zisachitike, akuti adzingoyang'ana, asamachite kanthu. Komano anyamata amenewa akuti mwina afikano potopa, kuti tsono tikafika potopa ifetu sitimva zimene anatiuza makolo athu akuchipani cha Democratic Progressive Party, tiyamba kubwezera ndipo zinthu mdziko muno sizikhala bwino. Nde pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene ndithu timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Nde pano tabwera ndithu ndi mawu a Pastor G Tembo amene ndithu akufuna kuwapempha apolisi athu kuti achinyamata azipani zina akakadandaula ku polisi kuti ayi, achinyamata a mcp akutimenya, apolisi amenewa chonde adzionetsa chidwi kuonetsetsa kuti anthu amenewa akulandira chilango choyenerera ngati nzika za dziko lino. Koma iwowanso makamaka akufunsa utsogoleri wa dziko lino, olemekezeka a Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party, kuti kodi tsono mukamamenya anthu m'midzi, ufumu wanu ukhalapo? Chifukwa chokuti tikati ufumu ndekuti ndi anthu, mthengo ndi mambala. Nde akufunsa ndithu kuti a Chakwera, popanda anthu mukhalabe mfumu? Amenewa ndithu ndi mawu a Pastor G Tembo pano pa Nyasa VoiceBox. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a G Tembo akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji konse kumene muli madzulo ano? Mwaswera bwanji Amalawi anzanga konse kumene muli? Mwaswera bwanji Amalawi okonda dziko lathu? Mwaswera bwanji? Ine ndine Pastor G Tembo. Ndafuna ndilankhule madzulo ano ku fuko la Amalawi. Ndafuna ndikulankhuleni Amalawi ya makamaka pa mchitidwe umene a MCP ndi aChakwera akuchita mdziko mwathu, mchitidwe umene mukupangidwa aChakwera omatuma achinyamata nkupita kumakamenya anyamata anzawo a DPP. Ine ndikuona kuti inu aChakwera ndinu munthu mmodzi amene mukufuna kudzetsa chisokonezo mdziko mwathu. Inu aChakwera ndinu munthu mmodzi amene mukufuna kudzetsa chisokonezo mdziko lathu. Dzikoli ndi labata ndi mtendere. Mmene mmalitenga dzikoli nkumalilamulira, munalipeza dzikoli yani lili labata ndi mtendere, komanso dzikoli munalipeza lili ndi zakudya zochuluka zedi. Munalipeza dzikoli zakudya yani mitengo ya zakudya zosiyanasiyana ili yotchipa. Munalipeza dzikoli ankhale malata, mafetilizer ndi zina zotero zili zotsika mitengo. Lero chitengeni inuyo dzikoli mwalisaukisa, china chilichonse chagwa pansi mwa dzina lanu, china chilichonse mwakwezakweza mitengo. Lero dziko lathu lagwa pansi, palibenso china chilichonse chimene dziko lingachite kamba ka mavuto ochuluka amene inu aChakwera ndi MCP mwalipasa dzikoli. Lero pano pamwamba pa zonse zija mukutuma anyamata ndikupita mmakomo, kumayenda khomo ndi khomo ndikumakamenya osatira chipani cha DPP. Ine izizi ndikuona kuti Amalawi anzanga konse kumene muli, kuti tizilekerere zinthu izizi sizitithandiza. Dzikoli ndi dziko la demokalase. MCP, MCP, MCP ndi gulu limene likufuna kudzetsa chisokonezo mu dziko lathu, chifukwa izizi sizinayambe leroyi. Izizi zayamba ku Lilongwe pamene a DPP anamenyedwa, kuphwanyidwa magalimoto awo. Anthu aja anapita kukadandaula ku polisi. Apolisi athu mpaka lero lino ali chete, anthu aja sanamange. Komatu anthu aja mayina ake onse aja, mayina awo onse aja Limpopo inakupasirani, anthu onse anatchulidwa. Suti tinganena, suti inu apolisi munganame kunena kuti ayi, mukufufuzafufuza, mukuwasakasaka anthuwo kuti anthu omwe adziwe kuti ndani ndani. Ayi, anthuwo mukuwadziwa, koma anthu aja polisi yathu ya Malawi idasankha kukhala chete, anthu aja osatani, anthu aja osamanga. Lero lino ndinaonapo ineyo ndithu kunena kuti amene ali kotsutsa boma, amene ali kumbali yotsutsa boma, akangochita kanthu kena kake, inuyo a MCP mathamanga kuwauza apolisi kuti mmangeni munthu ameneyi. Chikhalire nicho Inu ya MCP mukupita malo osiyanasiyana kumakamenya anthu, kumakhapa anthu. Anthu ajawo akakhapidwa kupita ku polisi, anthu aja sakuthandizidwa. Ine ndimati ndinene kunena kuti ine ngati nzika ya dziko la Malawi, zimene zikuchitikazi, Amalawi anzanga, si ndale zabwino. Ndale zimene chipani cha MCP chikupanga ndi ndale zamakedzana. Ine sindinanke ku sukulu, koma ndili nayo experience, ndili ndi nzeru zochokera kwa Mulungu zimene Mulungu anandipasa. Ineyo ndikakhala chete nkuwunikira zimene zikuchitika mu dziko lathuli, ineyo ndikutha kuona kunena kuti aChakwera ndi MCP akufuna kudzetsa chisokonezo mu dziko lathu, chifukwa izizi aChakwera akuchita daladala kuwatuma anyamata kuti azikapanga zimenezo ngati njira imodzi yonena kuti anyamata ajawo anzawo aja akabwezera, mu dziko lathu mukhale zipolowe. Tsopano Professor Arthur Peter Mutharika, timuyamikire kamba ka mtima wake wabwino. Analanga achinyamata ake onse onse osatira DPP, analangiza kunena kuti sitikufuna zipolowe mdziko mwathu. Lero posafuna zipolowe mdziko mwathu, a DPP akamenyedwa, a DPP akakhapidwa, a DPP akaphwanyidwa katundu wawo, akumapita kukadandaula ku polisi. Lero apolisi akukhala chete. Apolisi mukusankha kukhala chete. Lero panopa simunamangebe anthu amene anachita nkhanza ku Lilongwe kuwachitira anzawo a DPP, simunamange mpaka lero lino. Lero pabweranso nkhani inanso iyi yokuti achinyamata omwe aja ochokera ku chipani cha MCP, kaya ndi osiyana ndi amene anapanga zipolowe ku Lilongwe, kaya ndi omwewo, koma anthuwa achokera ku chipani cha DPP, iye lije cha MCP, apitanso mmakomo ndikumaka amenya anzawo ali chete, kuamenya anzawo mpaka na kuwavulaza modetsa nkhawa. Izizi ine ndikuona kunena kuti izizi izi inu apolisi mukuyena kuti uje mutengepo gawo, anthu amene wamwe amange, komanso anthu amene anachita zipolowe ku Lilongwe pomenya a DPP, kuwaphwanya magalimoto awo, anthu amene achapanena kuti sikuti mwamange. Inu inuyo apolisi, ngati inuyo amene mumadzesa ndithu amtendere mu dziko, ine ndimati ndikupempheni kuti anthu amene watagwireni mwamange, posayang'anira kuti anthu akulamula kapena sakusatira chipani cholamula, kaya kutsatira chipani cholamula, kaya sakusatira chipani cholamula, koma wina aliyense na ngati walakwira lamulo amene akuti amangidwe. Kodi chadza ndiyani lero lino kuti inu apolisi muzikakhala chete pamene anthu akhapa anzawo, anthu aphwanya lamulo, anthu aphwanya malamulo, inu anthu aja mukuwasiya osamanga, kungowasiya? Langa ndi funso lena kuti kodi anzawowa akayamba kubwezera, anzawowa akayamba kubwezera, kodi pamene papa muzamangapo uti? Ndafuna ndikufunseni inu apolisi, makamaka inuyo amene muli mkulu wa polisi, inuyo amene muli mkulu wa polisi mu dziko lathu la Malawi, ndikufuna ndikufunseni na kuti kodi chete amene mukupanga inuyi, iMCP akamamenya otsutsa boma, otsutsa boma nkumakhala chete, m'malo mwake akumapita kuja kukadandaula ku polisi yanu, inuyo ngati mkulu amene ndithu muli mkulu wa polisi, papezeka kuti mukumasankha kukhala chete, anthu aja osamanga, ine ndikufuna ndikufunseni inuyo ngati mkulu wa polisi kunena kuti kodi anzawowa atati ayambe kubwezera, kodi pamene pamuzamangapo uti? Chifukwa zipolowe zimayamba chonchi, zipolowe zimayamba chonchi mdziko, chifukwa ngati anzawowa azayamba kuwabwezera, iwowa akazayamba kuwabwezera, inu mukazagwira otsutsa boma ndikuwamanga, pamene awowo a MCP nkumasiyabe, muzadziwe kunena kuti zipolowe zimayamba chonchi, zipolowe zimayamba chonchi. Ife ulamuliro wa tsankho mu dziko mwathu sitikuufuna. Ulamuliro uzikhala wokomera wina aliyense, koma ulamuliro uwu umene uli mdziko mwathu, ineyo nkuona kwanga ndikuona kunena kuti ulamuliro uwu ukukomera okhawo amene akutsatira chipani cha MCP. Ndiye ndimati ndifunse nati kodi anthu amene anakonza malamulo woyendetsera dziko la Malawi, kodi anthuwo anakonza malamulowo ncholinga chakuti malamulo azikomera okhawo amene akulamula boma? Kodi maulamuliro onse amene apitawa, anthu amene amaphwanya malamulo ali mchipani cholamula samamangidwa? Nanga ndi chifukwa chiyani ulendo unowo muulamuliro wa Chakwerawo anthu akuphwanya malamulo, anthu akungosiyidwa osamangidwa? Apolisi, apolisi athu, inu apolisi athu mdziko la Malawi, dziwani kuti mukazilekerera izizizi, izi zimayambisa zipolowe mdziko. Mukamakondera pamene mukulandira zinkhani, inuyo nkumakondera, mudziona kuti izi zimayambisa zipolowe mdziko. Maiko anzathu ngati uje kuli nkhondo, nkhondo imayamba chonchi. Ine ngati Pastor G Tembo ndimadziwa, ine ngati nzika ya dziko la Malawi ndimadziwa kunena kuti dziko lathu ndi la mtendere, dziko lathu ndi labata ndi mtendere, dziko lathu ndi labata ndi mtendere, dziko lathu ndi loopa Mulungu. Zipolowe sizikufunika mu dziko lathu. Ine nkanakonda kuti inu apolisi mukanatengapo gawo ndikuwagwira anthu amene akuwamanga, anthuwa apite pa khoti, chilungamo chiyende ngati madzi, chifukwa zimene zikuchitika izizizi si zinthu zabwino. Zimene zikuchitikazi si zinthu zabwino, si zinthu zabwino. Ndiye ndimatinso ndifunse nena kuti kodi inu apresident Achakwera, pamene mukulekerera anthu anu kuti azipita azikapha anthu m'midzi, azikakhapa anthu m'midzi, kodi akati ufumu ndi ndani? Akati ufumu ndi ndani? Chifukwa ine ndinamva nyimbo ina imene amanena kuti dziko ndi anthu mwananga, mthengo ndi mambala. Dziko ndi anthu mwananga iwe, mthengo ndi mambala. Nyimbo imene ilipo ndithu kuti dziko ndi anthu, mthengo ndi mambala. Tsono inuyo mu ufumu wanu mukukolezera ziwembu kuti zizipita zizikapha anthu mmakomo, zizikakhapa anthu mmakomo. Kodi inuyo popanda anthu mukhala mfumu? Achakwera, popanda anthu inuyo mukhala mfumu? Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana mdziko lathu, ineyo nkuona kwanga, ineyo nkuona kwanga, ine kuona kwanga ndikuona kunena kuti chipani cha MCP motsogozedwa ndi Achakwera, ichi chipani chichichi ndithu chikanatula pansi udindo. Achakwera, mukanatula pansi udindo, chifukwa zimene zikuchitika mdziko mwathumu, kuti tifike kujeni kuchisankho mdziko mwathu tisalamu anthu angati? Ziwembu mwaziyamba pakali pano. Kodi tikamafika kuchisankho tikhala tisalamu anthu angati mdzikomu? Ndiye ine poona kuti ufumu ndi anthu, ndikuona kuti ndi bwino kuti dzikoli likhale ndi anthu, chifukwa president sangakhale president popanda anthu. President amakhala president kamba ka anthu. Ndiye ineyo nkuona kwanga ndikuona kunena kuti zimene zikuchitika mdziko mwathu si zinthu zabwino. Zimene zikuchitika mdziko mwathu si zinthu zabwino. Kumangidwa kumene akhala akumangidwa omenyera maufulu, kumazunzidwa mdziko mwathu, chipani cha MCP chachita zinthu zambiri koma zonyasa chilowereni mboma. Lero lino mukukakamira foni ya Kamulepo Kaluwa, mukikakamira foni ya Kamulepo Kaluwa, mukukakamira foni ya Boni Kalindo. Munatenga mafoni a anthu amene wawa, mpaka lero lino simukuwabwezera mafoni awo. Ineyo ndine wodabwa kwambiri kuti kodi mafoniwa akongola chimtundu wanji? Akongola chimtundu wanji mafoniwa? Kodi ngati mafoniwa ali apamwamba, bwanji inuyo osakagula anu? Ndi chifukwa chiyani lero lino muje mupeza kuti mukulanda anthu mafoni, kuwalanda anthu mafoni omenyera maufulu, kuwalanda mafoni, inu mafoni aja ndikuwatenga? Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, kulekerera MCP kuti ipitirire kukhala pa mpando, dziwana kuti wina aliyense mdziko mwathu akhala ali khumakhuma. Wina aliyense mdziko mwathu akhala ali khumakhuma, chifukwa anthu awa sali okonzeka kulamulira mu dziko pogwisa ntchito demokrasi. Anthu awa safuna demokrasi mdziko mwathu. Anthu awa anthu awa a MCP awa anazolowera kukhesa mwazi. Ndiye ifeyo ndife akhristu mdziko lathu la Malawi, sitifuna kukhesa mwazi mdziko lathu la Malawi. Ngati muli ndi mapulani okuti muzilimbikitsa uchigananga, muzipha anthu mdziko, ndi bwino kutula pansi udindo. Ndi mawu amenewa, Ambuye akudalitseni Amalawi nonse konse kumene muli. Zikomo.